Kui ma teadvusele tulin, oli päike juba loojunud. Ümberringi oli vaid külm ja pimedus. Täiskuu ei pakkunud leevendust kummalegi. Teadsin, et minu ainus lootus on püsida liikumises ja leida mõni varjualune. Saatus ei olnud mulle kätte mänginud just kõige soodsamad kaardid. Üks signaaltõrvik, õhukesed õueriided, magamiskott ja tulehakatis, millest piisas heal juhul vaid tunniks. Käsi kaudu komberdades sattusin raudteeni ja otsustasin selle järgi edasi liikuda. Ehk jõuan mingi jaamahoone või hütini, kus vähemalt hommikuni end külma eest peita. Rongitee viis mind Mäekurus asuva raudteesillani. Hoonetest polnud aga märkigi. Proovisin samal ajal silmas pidada oma ninaesist, ehk juhtun mõne külmunud marjani. Kibuvitsamõrjad aga paraku kõhutäit ei paku. Sealt samast leidsin aga oma esimese kolleegi. Bernotas, mees, kes hooples oma viskikollektsiooniga, pärandas nüüd mulle oma pika aluspesu. Miks me küll pidime uurimisjaama nii kauaks jääma, kui oli ilmselge, et see enam midagi ei muuda. Lennuk küll saadeti välja, aga meieni see enam ei jõudnud. Pimedas on lihtne teelt eksida. Külmakraadid muudavad inimkeha hapraks. Suutsin kommerdades välja väänatama randme. Kogusin tee pealt oksakesi, kuigi teadsin, et mu elu päästmiseks neist ei piisa. Kui ma vaid leiaksin mingigi varjualuse. Järsku peegeldasid signaaltõrviku valgusest vastu vagunid. Ehk mul õnnestub mõne sisse pugeda ja seal välja kõnnetada. Vagunite uksed olid aga kinni kiilunud. Välja arvatud ühel, kust leidsin šokolaadi, pisut bensiini ja tüki riiet. Aga tule tegemiseks oli vaguni põrand liiga kaldus. Otsustasin riskida ja tegin tule vagunite ette, et pisutki oma külmenud ihuliikmeid üles soojendada. Valuväigistid aitasid vigastatud randmelt mõtted eemale juhtida. Proovisin lõpuks oma situatsioonist aru saada. Nagu öeldud, ei olnud mu riietus kõige talvekindlam. Sõin ära leitud šokolaadi, sellega olid mu toidutagavarad lõppenud. Inimene sureb janusse enne kui nälga, nii et sulatasin potis veidi lund ja keetsin selle läbi. Vahepeal oli aga päike tõusnud ja mu külmakangus oli piisavalt järele andnud, et edasi liikuda. Olin vastu pidanud praeguseks kõigest 2,5 tundi. Oli ilmselge, et mööda raudteed ma edasi ei pääse. Võtsin orientiiriks külmunud jõesängi ja liikusin mööda seda edasi. Kaldal seisid mõned jäätunud hundinuiad, korjasin neid tulealustuseks, kuigi uduselt meenus, et hundinuia varsi või juurikaid võib ka süüa. Kasetoht on samuti hea tulealustaja, kuid tule hoidmiseks vaja midagi toekamat. Mööda kappavale isahirvele ei pöörama erilist tähelepanu, rusikatega ma tast vaevalt jagu saan. Saatus naerab mu üle, sest sealt samast leian külmunud kitseraipe, kuid kuna mul pole ühtegi tööriista, ei õnnestu mul jäisest surnukehast liha kätte saada. Minu teekond jätkus, ainsateks kaaslasteks külm, väsimus ja nälg. Tundus, et olen jõudnud tupikusse, nii et liikusin mööda raudteed tagasi. Esimene hoone, mida nägin, oli hüdroelektrijaam. Astusin sisse, kui ei muud, siis ehk leian sealt vähemalt tulevarju. Läitsin oma keemilise tõrviku ja asusin uudistama. Leidsin õhukesi riideid, tikke, jahipüssi padruneid, isegi pisut söögipoolist. Pea auhinnaks osutus aga tormilatern. Toitsin teda kütusega ning lamp tänas mind ühtlase ja hubase valgusega. Otsisin ruumid uuesti läbi ja leidsin veel väärtuslikku toidukraami. Seal samas andsin endale lubaduse, et väsimusest ja hirmust hoolimata olen alati põhjalik ja tähelepanelik. Avastasin koridori, mis viib elektrijaama sügavamatesse soppidesse ning asusin uurima. Masinaruumist leidsin selle eelmise elaniku, keda ma ei tundnud, kuid konservi avaja ja maiustuste eest teenista mu tänusõnad. Väsimus kiimutas mind, nii et otsustasin ennast tünnilõkkega soojendada ja sinna kõrvale magama heita. Hommikusöök koosnes šokolaadist ja koeratoidu konservist. Oleksin eelistanud muidugi oma võõrasema tehtud pannkooke vaarika moosiga, aga proovisin kodu peale mitte mõelda. Järgmine õnnetu, tema varanduseks murdunud nool, 2 villast salli ja tormilatern. Lisaks muule pudipaidile leidsin väljapääsu. Jätsin pisut varustust põrandale, et teha üks kiire ekspeditsioon. Olin nüüd teisel pool tammi, külmunud kose kohal. Teisele poole viis kitsas tee, mille ületamine tundus riskantne, nii et lükkasin selle määramatusse tulevikku. Uudistasin veidi ringi, kuid päike hakkas loojuma ning väsimusnõrkus polnud enam kaugel. Võtsin vastu otsuse siseruumides ennast välja magada ja puhanune ümbrusele vastu astuda. Kuid mis see siis olgu? Ust ei ole enam. Kas ma olin hulluks läinud?
Ma ju tulin siit kaudu hüdroelektrijaamast välja. Võib-olla ma lihtsalt nägin halvasti ja lambivalgus ilmutab mulle ukselingi asukoha. Tundsin surmahirmu ja suundusin üle kitsa tammiserva teisele poole jõge, proovides mitte alla vaadata. Nägin seal mingit treppi ja lootsin sealt kaudu sisse tagasi pääseda, kuid ei midagi. Sealne sissepääs oli samuti lumme mattunud. Ületasin uuesti tammi ning suundusin tagasi. Viimases hädas süütasin lõkke, äkki suletab see ukse ette tuisanud lumehange ja mul õnnestub uks ikkagi avada. Uhkasin paar tundi, ärgates oli lõkke kustunud. Üritasin seda taas süüdata, aga värisevate kätega see ei õnnestunud. Lõhkusin seal samas ühe kasti, et lõkkematerjali juurde saada, kuid tuule suund oli pöördunud ja lõkke oli kustumas, ükskõik mis ma sinna asetasin. Heitsin 2 tunniks puhkama ja ärkasin külmununa. Nüüd aga tule tegemine õnnestus. Istusin lõkke ääres ja veetsin aega oma varustuse eest hoolitsemisega. Ebavajalikud asjad lammutasin laiali ja kasutasin neid soojamate hilpude paikamiseks. Puhkasin 1 tunni haaval, et lõkke ei kustuks, kuid uks ei suletuks ja mul oli paremas või halvemas aeg edasi liikuda. Olin vastu pidanud kokku 1 ööpäeva ja 3 tundi. Teine päev. Märkasin lumes kellegi kogu ning proovisin selleni pääseda. Selle käigus märkas mind aga näljane hunt ja tuli joostes minu suunas. Proovisin teda signaaltervikuga eemale päletada ja ühtlasi endale võtta tema tapetud jänesed. Paraku polnud neist enam aga midagi alles peale veriste kontide. Algas omapärane tõrviku loopimismäng, panuseks minu elu. Kaldad osutusid liiga kõrgeteks, et neist üle ronida ning sissepääsude puudumine kustutas minu viimase lootuse hüdroelektrijaama tagasi pääsemiseks. Pidin liikuma mööda jõge edasi. Külmast ja väsimusest kokku kukkumas avastasin koopasuu. Tõenäoline oli, et keegi seal ka elab, kuid minu olukord oli liiga lootusetu, et mitte oma õnne proovida. Sügavamale jõudes leidsin metskitse korjuse, mis tuletas veelgi teravamalt ohtusid, mis siin sügavuses varitseda võivad. Koopas ootas mind aga vana tuttav Peterson, kes oli magusale alajahtumisunele alla vandunud. Ausalt öeldes olin ma imestunud, et ta üldse nii kaugele jõudis ning lubasin ta sealiha konservi eest viisakalt hoolt kanda. Leidsin käigu, mis juhib kaubastikust välja ning sattusin tuulisesse orgu. Näoli lumehanges puhkas minu alluv härra Mets. Tema ihaldas alati minu ametikohta, mina aga tema uhket suusajopet. Enne edasiliikumist otsustasin ennast koopas välja puhata, et enne päiksetõusu teele asuda. 3. päev. Ma olen teinud suure vea. Pakane oli liiga karm ning tungis mu riietusest kohe läbi. Tegin esimese kaljunuki taha lõkke, et ennast üles soojendada. Tormituules liikumine väsitas mind täielikult ning pidin kohe tegema uue tule, et selle ääres puhata. Siis aga hakkas jällegi muutama nälg. Otsustasin siiski edasi liikuda, sest koopa oli ma millimeeter haaval juba tühjaks teinud. Metsavahi putkast leidsin paar limonaadipurki, mille suhkrusisaldus kulus marjaks ära. Veidi hiljem jõudsin maanteeni. Otsustasin jätta uurimata õunapuuaia ja liikuda mööda sõiduteed paremale. Hüljatud autost leitud šokolaad aitas näljasurma jälle tunnikese võrra edasi lükata. Hüti varemetes puhkav härra oli mulle jätnud kirve ja küttepuid. Kirves lubas mul nüüd hakkida suuremaid puid, kuid see on aega ja energiat nõudev tegevus. Olin sunnitud rahutu öö veetma džentelmaniga koos. Kui sai selgeks, et näljasurm hommikuni enam ei kannata, asusin tõrviku valgel mööda pimedat maanteed edasi rühkima. Saatus ei olnud minust veel tüdinenud. Leidsin veel ühe auto ja sealt seest mõned maiustused. Kaugusest tundus mulle, et nägin hoonete siluette ja läksin neid lähemalt uurima. Hoone osutus vanaks küüniksesele abihooneteks, kus mul õnnestus paar tundi puhata. Muud hooned polnud paraku säilinud. 4. päev. Küün osutus ebahuvitavaks ka päevavalguses, nii et jätkasin oma meeleheitliku ekspeditsiooni mööda maanteed. Rahvasuus kutsutakse seda mõtisklemise sillaks ja ärge arvake, et ma ei saa aru, mida see tähendab. Ma ei olnud veel valmis alla hüppama, ma ei kavatsenud oma elu lõpetada hetkegi varem, kui kõik võimalused polnud ära kasutatud. Kauguses hiilisid hundid, kuid kui nad minust tükikest tahavad, siis peavad nad selle ise välja teenima. Igale näljapiirile jõudmisega tundsin, et keha muutus nõrgemaks, kuni lõpuks majad. Kas või koeratoit oleks aidanud mul veel veidi elus püsida, et huntidele uut ja vana näidata. Kuid läks oodatust paremini. Liha ja oad ning teist maja polnud ma veel vaadanudki. Aga see, mis mulle sealt vastu vaatas, ületas ka minu kõige metsikumad lootused. Hütikeses oli kunagi olnud külapood, kuhu lettidele oli jäänud vedelema konserve, küpsiseid, limonaade, isegi teed. Toppisin oma seljakotti head paremat täis ja pidasin maha sellise pidusöögi, mille sarnast polnud varem nähtud.
seejärel magasin 10 tundi järjest. 5. päev. Soojendasin lõkke kohale omale ühe lihakonservi ning asusin teele. Üle väga pika aja tundsin ennast elujõulisena ning helitasin pääsemislootusi. Kohe üle silla asus veel paar maja, kust õnnestus leida pisut sööki, sidemeid ja puhast vett. Kuid ma ei olnud ainus uudistaja, nii et sain jälle pisut kulli mängida. Peagi aga tõusis tuul ning edasirühkimine muutus aina keerulisemaks. Kaldusin teelt kõrvale, et ühes hütikeses ennast soojendada ja lootsin ringiga maanteele tagasi jõuda. Hütike osutus varemeks, kuid vähemalt ei pidanud ma üksindust taluma. Öösel edasi liikudes tundus mulle, et nägin karu siluetti, nii et ring muutus veel suuremaks. Läbi Kasemetsa jõudsin vana traktorini ning otsisin varju vana kuuri varemetest. Tuli soojendas kondid üles ning soe tass teed maitses eriti hästi. Ärgates ootas mind aga halb üllatus. 6. päev. Torm. Tundub, et need muutuvad järjest sagedasemaks, nagu lõppematust talvest ja aru kaotanud metsloomadest vähe oleks. Kulutasin ära viimase kui oksakese, mis mu seljakotis leidus. Kui lõkke oli täiesti kustunud, asusin teele. Liigesed olid jällegi kangestumas ning tuisk peksis näkku. Nähtavus võis olla vaid mõni meeter. Ekslesin puudeni ja hakkasin paaniliselt hagu koguma. Surusin ennast vastu kaljunukki ja tegin väikese lõkke. Niimoodi pidasin kuidagi tormi lõpuni vastu. Öösel rändasin jälle edasi. Hommik tervitas mind aga uue tormiga. 7. päev. Olin lõpuks aru saanud, kes on minu tegelik vaenlane. See ei olnud nälg ega külm, isegi mitte metsloomad, kes proovisid vaid elus püsida nagu minagi. Neis metsades ja lagendikel oli üks pahatahtlik teeman, kes himustas minu elu ja selleks on tuul. Alati ettearvamatu ja muutlik, puges ta igast hilbust läbi. Väsitas mind rohkem, kui ma olin arvestanud ja puhus pimedaks mu lõkkeid. Olin 2 päeva sihitult tormis ringi kõndinud. Kaljunukist kaljunukini raokasin korjanud, mis mind tunnikeseks jälle üles soojendasid. Ärgates avastasin ennast meeleheite silla alt. Õunapuud. Jälle. Seekord otsustasin neid lähemalt uurida. Lootuses ennast peita oma ulguva verivaenlase eest. Raagus puude vahel kõrgusid tõesti hoonete ja viljasalve siluetid. Põllupidajatel oli siin olnud kena elamine. Majal oli isegi kelder tööpingiga. Siin oleksin saanud omale meisterdada vibu ja loomanahkadest riideid, kui vaid koostismaterjale oleks. Väsimus nõrkusest hoolimata uurisin ka talunike elumaja. Köök, kamin, palju mööblit, mida ahju toppida. Vajusin esimesse ettejuhtavasse voodisse, et homme edasi liikuda. Tuul siin minuni ei küündinud, lõgistas vaid vihaselt akende kallal. 8. päev. Kui kõik nurgatagused olid läbi uuritud ja kõht täis, tegin kaminatulel ühe kuuma kohvi ja asusin teele. Paigal püsimine tähendas surma. Jahipidamiseks polnud mul vahendeid ning õunasaagi peale väga lootma ei saanud jääda. Kõigest minutite jooksul sai tuul minust haisu ninna ja ulus ümber minu nagu vihane vana eit. Mind sai peta teeman. Ma tean väga hästi, kuidas sa oma eelmiseid armukesi kohtlesid. Liikusin mööda metsarada, siis jõudsin jõesängini ja seejärel maanteeni. Kahtlustasin, et tegu oli sama teega, kus ma ka enne rändasin, aga suund oli teine. Punasest autost leidsin aga suurima varanduse, jahipüssi. Kaljuvaring oli maantee kinni pannud, nii et otsustasin mägedesse suunduda ja katsetada jahimehe karjääri. Jänesenahk tahab peale nülgimist mitut päeva soojas siseruumis kuivamist, enne kui seda kasutada saan. Kui oma esimese karusnaha, soolikad ja 1,5 kilo jäneseliha kätte sain, olid läinud nii päevavalgus kui ilus ilm. Leidsin rahuliku nurgataguse ja küpsetasin selle varjus lihatüki. Ärkasin tormis ja pimeduses.
Süütasin signaaltõrviku ja proovisin selle abil teed üles leida, aga selle toss ja sädemed pigem raskendasid nägemist. Pigem koordinatsioonitaju kui silmade abil jõudsin kuidagi taluhooneni tagasi ja juhatasin ennast tikuvalguse abil voodini. Pole midagi parata. Tuul sunnib mind ennast peitma nende seinte vahel. 8. päev lõppes sellega, et kuulen voodis, kuidas marutuul proovib seintest jagu saada. Võib-olla jään siia veidi pikemalt, kuni ilm paraneb ja ma ise saan pisut tugevamaks. Viieteistkümnes päev. Küttisin oma esimese hirve. Sain 8 kilogrammi liha. Talunike elutoa mööbel sobis selle küpsetamiseks hästi. Ühel öisel jalutuskäigul läks üks hunt nii julgeks, et ründas mind. Sain teada, et hundiliha maitseb sama hästi kui hirv. Jahitrofeed kuivavad elutoa põrandal. Kuid töötades kulutab inimkeha väga palju energiat. Kilode viisi liha kadus märkamatult ja jahipüssi rauas olid viimased padronid. Esimesed nahad ja soolikad hakkasid aga kuivama, mitte veel piisavalt, et neist näiteks sooja käpikuid teha, aga see aeg ei olnud enam mägede taga. Olin harjunud kõike, mis mul on kaasas kandma. Nüüd sai majast mulle omamoodi ladu, mis võimaldas suhteliselt kerge jalaga ümbrust uurida. Ma ei lootnud enam ammu, et mõni teine eksinud rändaja siia kanti sattuda võiks, kes minu vara natukest võiks imustada. Otsustasin teha ekspeditsiooni mäe otsas paistva raadiomaistini. Teekond oli ohtlik. Otsisin tuulevarju koopas, mille inimsööjast elanik ei tundunud kodus olevat. Tuli välja, et ta teeb sealsamas hommikust jalutuskäiku. Põgenesin esimesel võimalusel mööda mäekülge ülespoole. Signaalmast on õnneks näha, nii et ma ei kaota. Lisaks vigastustele läks see üllatusrünnak mulle maksma korraliku mütsi, salli, kindad ja teksad. Komberdasin veristes räbalates kaugemale. Kriimsilm ilmselt niipea tagasi ei tule, kuid minu vererada võib meelitada tema ligikaaslasi. Peitusin kaljunuki taha ja tohterdasin ennast. Õnneks olin juba peaaegu kohal. Võrkaias oli tagapool auk, kust sisse pugeda ja väike putka maisti kõrval osutus mõnusaks uurimisbaasiks. Toast leidsin sooja jope, snäkke, padruneid ja muud. Sidesüsteemid loomulikult ei töötanud juba ammu. Voodi alt õnnestus mul leida ka üks püksipaar, küll katkised, aga tugevast materjalist, nii et koju tagasi ma päris palja tagumikuga ei pidanud rändama. Et välja sulgus torm, kasutasingi aega selleks, et oma puruks kistud riietust parandada. Veetsin öö jaamas, kuid hommikul oli nähtavus liiga kehv, et oma kõrgest vaatepunktist ümbrust tundma õppida. Peagi tõusis järgmine torm. Nii juhtuski, et vaadet sain nautida alles 17. päeva hommikul. Kuid nägin oma tuttavat õunapuaeda ja sealset talumaja, midagi uut väga kasulikku ma teada ei saanud. Rändasin mööda mäekülge koju tagasi. ...22. päev. Küttimine tõi hästi sisse nii liha kui materjale. Kandsin juba esimesi enda kätega valmistatud nahkriideid. Lõppkokkuvõttes vajas aga laskemoona ja sellega oli olukord hapu. Ma ei suutnud oma lollust uskuda, et mitte veel väga kaua aega tagasi ajasin püssiga jäneseid taga. Minu järgmine ekspeditsioon läks signaalmasti suhtes vastassuunda. Ööbisin kõrvalpõllu küünis ja sõin seal oma viimase tüki liha. Kulutasin metskitse peale oma viimase padruni, aga verejälg kadus kaljude vahel käest. Plaanisin minna mööda maanteed sinnani, kus see kunagi ära pööras, aga väike kõrvaltee tekitas minus huvi. Ülesmäge rühkimine väsitas. Silmanurgast märkasin hunte. Tundus, et tegu oli olnud turismipiirkonnaga. See juhtis mind tõelise aardeni, kalastuspunktini, kus jääauk tuli vaid lahti toksida, et siis sooja ahju kõrval kükitades kala õnne proovida. Kahjuks tekkis mul territoriaalvaidlus ühe venipillemiga, kelle arvates kuulus järv temale. Õigus ei talle, mina olin seekord see, kes saba jalga vahel põgenes. Kättemaksuks maiustasin huntide tapetud kitse kallal. Bakterite pärast muretsegu need, kellel kõht on täis. Kuna mul polnud õnnestunud leida varjualust, muutus väsimus ja külm järjest suuremaks probleemiks. Otse loomulikult tabas mind ka järjekordne lumetorm.
Asjad olid halvad, otsisin palavikuliselt tulematerjali, kuni leidsin ennast pimedast metsast külmumas. Jõudsin seedripuu oksani, millest pareja suurusega tükke välja raiuda, kui järsku tabas mind rünnak pimedusest. Vehkisin huupi kirvega, metslooma kihvad minu kõri kallal. See hunt ei tulnud niisama õnne katsima, tal oli eesmärk silme ees. Ja niimoodi, kui talvist metsa see kõik lõppes. Mind ootas vaikus ja pikk pimedus. Ma olen elus. Ma olen elus. Ma vajan tuld, ruttu. Lõkke helkis vastu surnud hundi valgetelt kihvadelt. Ma ei suutnud uskuda, et selles olelusvõitluses mina peale jäin. Hoolitsesin oma haavade eest ja kostitasin ennast duellipartneri lihaga. Hommikuks oli aga tuul tõusnud ja sundis mind ülesmäge edasi liikuma, haavadest veelgi nõrgastatud. Huvitaval kombel oli ka selle mäe tipus signaalmast, kuigi eelmine peaks selle maal ära katma. Halba aimdus tekkis mu hinge, kuni jõudsin mäe otsa ja nägin. See oli täpselt see sama mast, millest ma proovisin teise suunda liikuda. 43. päev. Olen otsustanud orust lahkuda. Minu karusnahkade kollektsioon on juba muljetavaldav. Minu meistriteose, hundinahast kasuka, valmistamine võttis 37,5 tundi. Valmistasin ka vibu ja täpselt ühe noole, aga tuleb välja, et vanast geoloogist vibukütti ei saa. Lõpuks olin nii frustreeritud, et katsusin õnne vareste pihta lastes. Rohkem ma oma noolt ei näinud. Minu järgmine ekspeditsioon viis mind põlluni mägedes. Pidin taluvaremetes välja kannatama erakordselt pika tormi. Kui peale seda algas uus torm, teadsin, et pean edasi liikuma. Kuid kus häda kõige suurem, seal abi kõige lähem. Täiesti juhuslikult sattusin vana pommivarjendi luugini, kus oli lademetes konserve ja muud kasulikku. Vaid veerand tundi tagasi ei teadnud ma, kas järgmist päeva näen. Nüüd võrdlesin, kumb konserviavaja mulle rohkem meeldib. Jõudsin maantee lõpuni ja sain teada, et kui oleksin 6 aega tagasi samas kohas ärapööramise asemel 100 meetrit edasi kõndinud, oleks tee niikuinii otsa lõppenud. Kuid ümberkaudsetes mägedes ringi uurides leidsin vana kaevanduse, mis viis teisele poole mäge. Tulin viimast korda Unapuu talusse tagasi, et kogu oma vara natukene kaasa pakkida. Kõik, mis seljakotti ei mahu, jääb maha. Sealhulgas ka see päevik, mida praegu loete. Samas sahtlist leiate sõjaväe toidupakikese, mille sisu peaks rahuldama täiskasvanud inimese ööpäevase kalorivajaduse. Mine tea, ehk juhtub ime ja ühel päeval on sellest kellelegi kasu. Mis minusse puutub, siis ma plaanin oma teekonda nii, et saaksin ühe päeva kalastada. See peaks mulle teemoona pakkuma küll. Ma mõtlen tagasi kõigi nende kordade peale, kui surm oli minust sentimeetrite kaugusel. Ja mõistan, et inimene ei saa loodust võita, vaid ainult sellega kohaneda. Ma ilmselt ei tunneks oma enda peegelpilti ära, habemesse kasvanud ja karusnahkadesse mässitud. Aga see pole tähtis. Kõik, mis loeb, on see, et enam ei ole ma lõpututel lumeväljadel hirmunud külaline. Nüüd ma elan siin ja kõik teised teadku, et inimene on looduse kuningas, isegi kui need tervel planeedil on järele ainult üks.